وذرياتهم الجميع وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ويحمينا بحماية في الدين والدنيا والآخرة وأن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم وأن الله يمن علينا بالعافية الكاملة والتوفيق والهداية والاستقامة وطول العمر في طاعات الله ورسوله وحفظ الإيمان والوفاة عليه إنه أرحم الراحمين ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا والغنى عن الناس ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم خير البرية سيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة بأشرف البرايا يا أم للبتول بشراك باتصالي بالمصطفى رسولي بشراك بالمائية بالمصطفى رسولي بشراك بالمائية يا واهب العطايا عطايا بأشرف البرايا أمنا خديجة بأشرف البرايا بشراك يا خديجة بأشرف البرية بشراك يا خديجة بأشرف البرية بشرى لك البشارة لجنة عالية بشرى لك البشارة لجنة عالية يا واهب بالأماني بشراك بالأمين فأنت بالأماني تبنى لك الأماني دنيا وأخروية دنيا ماني دنيا وأخروية يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة
ربنا الرحيم وجنة النعيم بغرفة باهية وجنة النعيم بغرفة باهية يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة صفاتها عظيمة من قصب كريمة دروا بها كرامة بشراك بالعطية يا أفضل النساء حقا بلا امتراء كم لك من سناء وربنا راضيا يا واهب العطايا اغفر لنا خطايا بأشرف البرايا روحت الأطيار تشدو بليالي المولد وبريق النور يبدو من معاني أحمد وبريق النور يبدو من معاني أحمد وبريق النور يبدو من معاني أحمد بليالي المولد بليالي المولد راحت المشهد بليالي المولد وبريق النور يبدو من معاني أحمد وبريق النور يبدو من معاني أحمد وبريق النور يبدو من معاني أحمد بليالي المولد inilah kisahnya Nabi penutup pangkat Nabi Muhammad bin Abdullahi seabdal makhluk Rabbi rahmat beneran di bumi alam semesta ini insan pilihan ilahi teladan diikuti bilayalil maulidi bilayalil maulidi rahatil tashadu bilayalil maulidi wa barikun nuri yabdu min ma'ani ahmadi wa barikun nuri yabdu min ma'ani ahmadi wa barikun nuri yabdu bilayalil maulidi bilayalil maulidi usia 25 belayar yang kedua berdagang ke negeri Syamnya harta Khadijah Kubra Khadijah menyertakanlah gulam nama Maisarah membantui Rasulullah intil bagi Khadijah ya Allah ya Rasulullah ya Khadijah al-Kubra rahatil atayar tashadu bilayalil maulidi
بريق النور يبدو من معاني أحمد وبريق النور يبدو بريق النور يبدو من معاني أحمد بليالي المولد بليالي sekembalinya ke Mekah Maisarah pun berkisah kepada Siti Khadijah hal ani Rasulullah hingga inginlah Khadijah mempersunting Rasulullah. Khadijah putus nafsiyah datang ke Rasulullah. Ya Rasul, ya Khadijatal Kubra, ruhatil atyaru tashdu bilayalil maqta wa bariqun nuri yabdu min ma'ani Ahmadi wa bariqun nuri yabdu min ma'ani Ahmadi wa bariqun nuri yabdu Ahmadi bilayalil maulidi bilayalil maulidi. Usia 25 menikahlah baginda dengan Khadijah Al-Kubra 20 sapinya 40 tahun usia Khadijahnya, namun Khadijah laksana gadis belasan tahunnya. Ya Allah ya Rasulullah, ya Khadijatal ummi, ruhatil atyaru tashdu bilayalil maulidi wa barik bilayalil maulidi bilayalil maulidi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa alihi. Assalamu alayki ya ummal mu'minin sayyidatana Khadijatal Kubra radhiyallahu ta'ala anha. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimah az-Zahra'i. Assalamu alayki ya afdhala nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man tasharrafat bi israti wa suhbati sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya man fazat bi khidmati rasuli rabbil alamin. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya'i wa nasarathu mastata'at wa dafa'at anhul a'da. Assalamu alayki ya man qamat bi taidi wa nusrati sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya man sallama alaiha Jibril wa ballagha salama minallahil jalil. Assalamu alayki wa ala man hawlaki wa ala jami'i azwaji wa dhurriyyati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma ansurna fadil ridwani 'alaiha wa middana bil asrari allati awdataha ladaiha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
اللهم علي درجاتها في الجنة وانفعنا بأسرارها وأنوارها ونفحاتها وخصوصياتها وكراماتها وعلومها واحمنا بحمايتها في الدين والدنيا والآخرة وادفع عنا وعن جميع إخواننا المسلمين من البلايا والمصائب والأمراض والآفات والآهات والفتن ما ظهر منها وما بطن وارزقنا بجاهها الفتوح والمنوح والرسوخ وتوبة نصوح وصلح الصانع ظاهرا وباطنا في الدنيا والآخرة وارزقنا بحرمتها رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا من غير تعب ولا نصاب ولا مشقة ولا ضر بسر أسرار سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidul anbiya'i wal mursalin, sayyidul imami kulli imami alladzi la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim. Wa 'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi fid dharain. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'rifatu ali Muhammadin bara'atun minan nari wa hubbu ali Muhammadin jawazun 'ala sirati wal walayatu li ali Muhammadin amanu minal 'adzabi. Syukur alhamdulillah dengan anugerah Allah Subhanahu wa taala kita kembali dikumpulkan oleh Allah di dalam majlis yang penuh berkah. Salawat dan salam semoga selalu dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dicurahkan oleh Allah Subhanahu wa taala serta ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa taala keharibaan junjungan kita Sri Baginda Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, para sahabat-sahabat beliau dan juga para pengikut-pengikut beliau yang setia dari dahulu sekarang sampai hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para alim ulama, para muhibbin, jamaah majlis Masjid Sabilul Muslimin rahimakumullah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah Allah mudahkan langkah kaki kita menuju tempat yang penuh berkah ini, guna sama-sama kita mengerjakan kewajiban kita sebagai hamba Allah Ta'ala, yaitu mengerjakan salat fardu maghrib dengan cara berjamaah. Kemudian dilanjutkan bersalawat kepada junjungan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga bersalawat kepada keluarga baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan
harapan kita Allah Ta'ala menerima dan meridai segala yang kita kerjakan, dan mudah-mudahan dosa-dosa kita yang menggunung, yang melaut, diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, dari Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, annahu qala, bahwasanya beliau berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, man masa ila salatin maktubatin, barang siapa yang berjalan menuju sembahyang wajib, atau menuju ke tempat sembahyang wajib atau sembahyang fardu, bil jamaati, dengan cara berjamaah, fahiya kahajjatin, maka ia seumpama melaksanakan ibadah haji. Barang siapa, ujar Rasulullah, ujar baginda Nabi Muhammad junjungan kita, siapa yang berjalan kaki menuju sembahyang wajib atau sembahyang fardu, bil jamaati, dengan berjamaah atau dengan cara berjamaah, fahiya kahajjatin, maka ia seumpama atau seperti melaksanakan ibadah haji. Hadis riwayat di dalam kitab Irsadul Ibad, hadis riwayat Tabrani. Jadi orang yang berjalan menuju masjid, menuju sembahyang berjamaah, itu pian mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dicatat seperti melaksanakan ibadah haji. Kemudian keistimewaan kita bersalawat kepada junjungan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab disebutkan an Abdurrahman ibn Auf anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Sayyidina Abdurrahman bin Auf, dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, bahwasanya beliau qala, telah bersabda, ja'ani Jibrilu alaihi salam, telah datang ujar Nabi akan daku oleh malaikat Jibril alaihi salam, wa qala li, dan Jibril berkata kepadaku ujar Nabi, ya Muhammadu, wahai Muhammad, la yusalli alaika ahadun, tiada seorang yang bersalawat kepada sampian, illa shalla alaihi, melainkan bersalawat kepadanya sab'una alfa malakin, 70.000 malaikat, yaitu memintakan ampun dan rahmat. Wa man sallat alaihil malaikatu, dan barang siapa yang disalawati atasnya oleh malaikat, kana min ahlil jannati, adalah termasuk daripada ahli surga. Siapa yang disalawati oleh malaikat, ujar Nabi, orang itu termasuk daripada penduduk surga. Mudah-mudahan berkat bersalawat kepada Nabi, kita diakui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umat beliau yang beruntung dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan disebutkan oleh ulama besar seorang aulia Allah Subhanahu wa taala, yaitu Sultanul Arifin Al-Imamu Jalaluddin As-Sayuti rahimahullahu ta'ala, ujar sidin, ma min baitin, tiada daripada rumah, au masjidin, atau masjid, au mahallatin, ataupun tempat, tiada daripada rumah atau masjid atau tempat, quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dibacakan itu rumah atau masjid atau itu tempat, maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tentang kelahiran Nabi, tentang hijrah Nabi,
tentang wafat Nabi, kisah kehidupan Rasulullah, illa hafatil malaikatu dzalikal baita, melainkan meliputi segala malaikat atas itu tempat, itu masjid atau mahallata. Yang tempat itu diliputi oleh malaikat. Malaikat rahmat turunan menghamparkan sayapnya. Kemudian mereka senang dengan tempat yang dibacakan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi bagus benar pian bila ada apa kita bersalamatan, berakikah, undang maulid, maulidan, bepangantinan, undang maulidan. Kena malam maulidannya siang dangdutan pulang kita. Maulidan siang ada hiburan pulang. Ya kah Pak Haji? Pak Haji semua mampu ulun penyanyi, jangan kan ingat lagu Pak Haji ya. Allahu Akbar. Amun lagu Indonesia Raya hafal ulun. Lagu Garuda Pancasila hafalnya masih insyaallah. Wasallatil malaikatu ala ahli dzalikal makani, dan memintakan keampunan bagi ahli itu tempat. Nah, malaikat tadi memintakan ampunan. Kita berataan dimintakan ampunan oleh malaikat buai. Untung kada bu. Untung kita malaikat kada sing dosaan. Orang yang tidak pernah ingkar terhadap perintah Allah. Mereka bergemuruh memintakan ampun dan rahmat lawan kita nang bersalawat kepada Nabi. Selama kita duduk di tempat yang mulia ini, walaupun minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha, pian nang mendengar nih sambil menyandar, sambil taguring, yaitu malaikat pian senantiasa memintakan ampun dan rahmat. Padahal kita dah nu mendengar, dah nu kada mendengar. Takana mendengar, takana kada mendengar, bila takalap hilang pandangar. Yaitu malaikat memintakan ampunan dan rahmat selama kita di tempat ini. Dan kita di tempat ini pian tergolong orang nang para pejuang di medan peperangan. Karena golongan mati syahid itu adalah diantaranya orang yang menuntut ilmu agama. Ini adalah para pejuang-pejuang fisabilillah di jalan Allah Ta'ala. Wa ammahumullahu ta'ala birrahmati wa ridwani, dan lagi Allah Ta'ala banyak menurunkan rahmatnya serta ridhonya di tempat yang dibacakan maulid Nabi. Cuma nang perlu diingat ulun pian rombongan maulid Al-Habsi nang kita datang ke sini nih, nang kita datang ke sini nih bukan semata-mata kekuatan kita, bukan semata-mata kemauan kita, tapi ini semua dengan hidayah dan taufiknya Allah Ta'ala. Sidin juga nang membukakan hati ulun, nang membukakan hati pian, nang mengawakan kita datang ke sini, itu adalah Allah Ta'ala juga. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kalian dan menjadikan barang yang kalian perbuat, semuanya daripada Allah, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Nabi bersabda, inda zikril awliya'i tanzilur rahmati, ketika dibaca hikayat karamat aulia Allah Ta'ala itu menyebabkan turunnya rahmat Allah Ta'ala. Jadi apabila kita mengisahkan orang nang mulia, orang nang dipilih oleh Allah menjadi kekasih Allah, orang nang ada hubungannya dengan Allah dan Rasulullah, nah itu pian menyebabkan turunnya rahmat Allah Ta'ala. Kemudian hadis Rasulullah menyebutkan
Ma'rifatu ali Muhammadin, maminan dui atau bakanalan dengan keluarga Muhammad atau keluarga Nabi Muhammad. Bara'atum minan nari, ujian Nabi berarti melepaskan diri daripada api neraka. Ma'rifatu ali Muhammadin, mengenal keluarga Nabi Muhammad berarti melepaskan diri daripada api neraka. Ini amal istimewa jawabian nih nang kita berpinanduan lawan bubuhan zuriat baginda Nabi Muhammad. Nah, kemudian mencintai mereka, menghormati mereka, membantu mereka. Ini ada termasuk jalan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah dan termasuk jalan keselamatan dunia dan akhirat. Wa hubbu ali Muhammadin, dan kecintaan kepada keluarga Nabi Muhammad. Jawazun ala sirati, ujian Nabi surat jalan untuk melalui sirat atau jembatan. Jangan kita tulak akuta tuh suratnya lengkap, isti'inkannya hidup, kemudian kendaraannya ada PKB-nya, KTP-nya ada. Nah, lalu nyamanai melihat polisi kada mirai muha, amunnya suratnya kada lengkap, kendaraannya puga, tapi suratnya kada ada, hanya melihat polisi lalu lintas mirai demuha. Nah, amunnya kita lengkap, tulak hak banjar lengkap, surat covid ada misalnya nih, lalu di banjar 7 tantang jurang kada 7 tantang 10 tantang, ya itu kada takutan pret nya. Sehingga kita selamat pagi Pak, selamat pagi ya kita. Ada apa Pak? Mana surat kendaraan ya? Oh santai ya mungkin nah. Nah, artinya oh ya silakan Paknya. Nang lalu panitia masjid bendahara ya teh lengkap. Amun kita kada lengkap suratnya pret nya. Hanya melihat mau polisi mirai dia menggetar. Takutnya mana surat ya lo tak kami kan. Kenapa ada surat? Kan suratnya kan lengkap. Nah, munnya kita lengkap di antara surat jalan kita menuju siratnya Allah Subhanahu wa taala adalah mencintai keluarga Nabi Muhammad, itu para habaib bubuhan syarifah. Wal walayatu li ali Muhammadin, dan mendukung kedudukan keluarga Nabi Muhammad. Amanu minal adabi, aman daripada azabnya Allah Subhanahu wa taala. Tapi sebaliknya, nah ada sebaliknya pian, nang sebaliknya ini nang memberi takutan, ancaman dari Allah Subhanahu wa taala, ancaman dari Nabi, orang nang kada memuliakan keluarga Nabi Muhammad, bahkan menyakiti keluarga Nabi Muhammad. Nah, itu ada ancaman dari Allah taala. Ujian Nabi bersabda, "Falau anna rajulan aysafa qadamaihi bainar rukni wal maqami." Sekiranya ujian Nabi seorang merapatkan batisnya di antara 2 rukun sebuah sudut di Ka'bah, merapatkan kedua kakinya aja Nabi, fasalla wasama, maka inya sembahyang, wasama dan puasa, wa mubghidun li ali Muhammadin, akan tetapi ujian Nabi inya tadi jesidin membenci keluarga Nabi Muhammad, dakhalan nar, niscaya masuk neraka. Niscaya ujian Nabi atau pasti ia masuk neraka. Kenapa? Karena memusuhi keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, minta ampun, minta ridha lawan pian, karena misalnya kita kada tahu nih lalu tamusuhi lawan keluarga Nabi, ayo kita cepat-cepat bertaubat kepada Allah taala supaya jangan dapat laknat Allah taala. Karena bahayanya luar biasa. Orang yang tidak mencintai keluarga Nabi Muhammad itu nanti di akhirat tidak diakui Nabi sebagai umat beliau. Ada hadis Nabi,
yang di atas tadi hadis riwayat Tabrani dan Hakim dalam kitab Al-Jami'us Shagir keterangan Imam As-Sayuti. Kemudian hadis daripada Abu Dzarin Al-Ghifari radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, Nabi bersabda, kullu sababin wa nasabin munqati'un ila yaumil qiyamati illa sababi wa nasabi. Ujar Nabi, tiap-tiap sebab dan nasab keturunan semuanya akan terputus. Setiap tiap-tiap sabab dan nasab atau keturunan semuanya akan terputus. Illa sababi wa nasabi, kecuali sebab keturunanku ya Nabi yang tidak akan terputus sampai hari kiamat. Kalau selain daripada Nabi bisa terputus pian. Tapi kalau dari Rasulullah tidak akan pernah terputus sampai hari kiamat. Hadis riwayat Imam Hakim. Amun kita bisa terputus juriat kita nih imbanu ganda tuh aja atasnya banyak kadang kada tahu. Nah, kalau juriat Nabi terpelihara sampai hari kiamat. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala istadda ghadaballahi ala man adabi fi itrati. Ujar Nabi bersabda, Allah taala sangat marah. Kayak pemarah tuh sarik bahasa kitanya, kepada orang nang membenci aku dan atas orang nang menyakiti keluarga dan dzurriyyatku. Amun sudah Allah taala sarik pian, bencana demi bencana akan menimpa kita. Makanya kita nih pianlah berdoa, mudah-mudahan kita doakan bubuhan pemimpin kita nih, nang duduk baik nang di desa, nang di kecamatan kah, nang di provinsi kah, nang sampai ke ibu kota, mudah-mudahan mereka ini selalu menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah dan memelihara daripada keluarga Nabi Muhammad. Karena apabila keluarga Nabi Muhammad ini ada yang dizalimi, pasti Allah akan menurunkan berbagai macam bencana. Kita sudah menyaksikan dan kita mendengarkan berita serta melihat dengan mata melalui media sosial bagaimana Allah Ta'ala menurunkan bencana demi bencana karena sebab keluarga Nabi ada yang tersakiti. Nah, mudah-mudahan kita dengan sebab kita mengetahui ini hadis, nah kita berhati-hati terhadap keluarga baginda Nabi Muhammad SAW supaya kita ini mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan setengah karamat daripada Ummina Khadijah. Nah, karamat apa arti karamat? Al karamatu amru khariqun lil adati yazharu ala yadil wali fahiya ghairu maqrunatin bid'awatin nubuwata. Arti karamat ialah perkara yang menyalahi adat yang nampak di tangan para wali atau kekasih Allah. Fahiya ghairu maqrunatin bid'awatin nubuwata, dengan tiada disertai tanda-tanda atas pengakuan menjadi nabi. Ada kelebihan yang Allah berikan lawan mereka tadi, tapi sidin kada mengaku jadi nabi. Misalnya ulun contohakan, misalnya Pak Haji, misalnya Pak Haji Abdul Hamid, di tangan sidin bisa keluar duit. Di tangan sidin keluar duit, bila bacakan sidin Fatihah keluar duit. Ada ulun Pak Haji bila batuk keluar duit. Ulun ini bila batuk keluar duit. Percaya pianlah beliau. Ulun ini bila batuk keluar duit. Jadi ujar sidin tadi, ujar beliau nih, guru aja minum antangin. Bila awak meriap dingin minum antangin. Dulu di mana berjual banyak di warung ya sidin. Oh, antangin ini soalnya khasiatnya untuk menolak angin. Naranya jamu tolak angin, diantaranya antangin JRG. Nah, itu kalau hapian anak manukar ada Pak Haji ada, di warung-warung lain ada juga. Tuh promosi sini dari antangin, insyaallah jualan kita mencobai jamu antangin. Itu bukan hanya untuk menolak angin, tapi menambah stamina aja sekalinya gitu. Siapa di dalam datanya
jamu antangin itu ngarannya ikhtiar zohir. Ikhtiar zahir perlu kita, ikhtiar batinnya apa? Nah, serahkan lawan Allah Ta'ala, bermohon kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Ta'ala daripada penyakit. Ummina Khadijah, nah beliau diberi karamat oleh Allah Ta'ala bahwa kebanyakan orang yang bermukim di Makkah hendak beilang ke makam Rasulullah, akan tetapi mereka tidak punya harta benda, maka ziarahlah mereka ke makam Ummina Khadijah. Dengan berkat Ummina Khadijah dapatlah mereka harta untuk ziarah ke makam Rasulullah dengan hasil maksud daripada mereka. Artinya nih, kada tapi berduit tapi hendak kayak nang ziarah ke makam Rasulullah. Nah, lalu mereka ziarah ke makam Ummina Khadijah. Hendak ziarah ke makam Nabi, kada punya harta, lalu ziarah ke makam Ummina Khadijah. Lalu di situ bertawasul, berkirim Fatihah lawan sidin, lalu berdoa memohon kepada Allah dengan perantaraan Ummina Khadijah, maka Allah mudahkan. Lalu usaha sidin tadi lancar, usaha nang tadinya toko asalnya nih sabuting aja, wah ini bertambah toko sidin. Bertambah toko sidin, bertambah ini berkat. Pian rasakan keberkahan manakib Ummina Khadijah nih nah. Ayo kada disangka-sangka kita nama malakan manakib sabulan sekali, adalah pian kesulitan duit lah. Belum bertakon ibu-ibu. Oh ibu-ibu. Adalah pian mulai awal kita nama adakan manakib Ummina Khadijah nih, adakan dari sinang suah kesulitan duit. Kadeda apa aja. Kadeda aja. Kadeda sama ulun sampai sekarang alhamdulillah ulun kada pernah kesulitan duit, paling kesulitan daging. Amun kesulitan duit rasanya kada suah. Amun kesulitan daging ayam, daging sapi, nah itu biasa aja, wajar aja. Kita merasakan bukan Ummina Khadijah tadi yang memudahkan kita, Allah Ta'ala juga, tapi dengan sebab kita memuliakan beliau, lalu Allah mudahkan kita. Nah alhamdulillah Allah mudahkan pulang panitia membangun masjid. Kada disangka-sangka masjid kita bebungas bayulun setengah bulan kada kesini. Subhanallah julun, subhanallah, bebungas bebingking. Amun kita tuh beisi bini nih, amun cangkal mamupuri manggin cuy bah kayak bujang aja juga ya kap aja. Nah bini tuh bina ke pasar pian, nah kina tukarakan juga nang beliau nang gincuna larang tuh. Nah harga 2.000 juga jangan kalah lawan anom. Nah tukarakan juga pupur kita nang pupur kili atau mengkilap tuh juga. Nah tinggalkan sampai minggu pian bulik pian kada pinandu lagi lawan nang mamanya napa Uma ya Allah ya Rasulullah bingking pada rajin kalah nang pengantin dapat yang nang bini kita di rumah. Allahu Akbar. Setengah daripada karamat Ummina Khadijah adalah seorang yang bermukim atau bertempat tinggal di Makkah, tidak mampu di bulan Ramadan bagawi, dan kadada ada di sisinya harta sedikit jua pun, maka bersengatan olehnya lapar dan haus sehingga tidak dapat tidur, maka ziarahlah sidin ke makam Ummina Khadijah, dan tertidurlah sidin di makam itu. Tiba-tiba di dalam tidur sidin bermimpi ia dibangunkan oleh seorang laki-laki di waktu sahur, dan tiba-tiba pintu kubah terbuka dan di dalamnya terdapat makanan dan minuman yang memuaskan, maka memakan beliau akan makanan dan minuman itu hingga kenyang. Kemudian sidin bangun, kemudian bangun beliau daripada tidurnya menuju Masjidil Haram untuk sembahyang subuh. Manakala keluar ia daripada pintu Masjidil Haram, tiba-tiba terbangun ia seorang laki-laki dan memberikan uang rial
kurang lebih 40 dirham, dan menyuruh orang tersebut untuk bersyukur kepada Allah Ta'ala. Parut lapar, lalu sidin karena kada bisi harta jirah ke makam Ummina Khadijah. Imbah itu taguring sidin, lalu tamimpi apa? Tamimpi melihat makanan-makanan, lalu sidin makan dalam mimpi tadi. Anta mimpi nih, lalu kanyang baru sidin. Tabangun, imbah tabangun menuju Masjidil Haram sembahyang subuh. Manakala sidin keluar daripada pintu Masjidil Haram, tiba-tiba sidin bertemu seorang laki-laki dan memberi sidin uang rial, yaitu lebih kurang 40 rial minta. Nah, 40 rial, dan menyuruh orang nang tamimpi tadi, nang berziarah ke makam Ummina Khadijah tadi, untuk bersyukur kepada Allah Ta'ala. Mungkin malaikat pian. Jadi di Makkah nih Pak Haji leh, di Makkah nih banyak keajaiban. Pian merasakan kalau Pak Haji kesana semalam, banyak nang ajaib. Jadi ulun ada kawan ulun nih berangkat ke sana, sidin orang Tamban tapi wah ini di Barito. Julun apa amalan ji nang pian ni pina nyaman mengucup Hajar Aswad, pina nang kadedang alih. Sakalinya ulun jenya bila hendak tulak mengucup Hajar Aswad ni, sebelum berangkat membaca salawat kepada Nabi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Itu aja salawatnya 1000 kalinya. Hanyar ulun turun hendak mengucup Hajar Aswad Nabi dan keluarga Nabi. Nah, mudah-mudahan kita berniat buat yang tadinya kada berniat kita malam ini. Nah, mudah-mudahan berkat daripada manakib Ummina Khadijah, segala persoalan kita dimudahkan Allah Ta'ala, kesempitan kita diluaskan Allah Ta'ala, kedukaan kita mudah-mudahan diganti dengan kebahagiaan, dan segala penyakit yang ada di batang tubuh kita mudah-mudahan dihilangkan Allah Ta'ala, diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan usaha nang pinangalih dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan urusan kita dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga keluarga kita, zuriat anak cucu kita selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala fid dunya wal akhirah, dan mudah-mudahan kita bertahan hidup dalam keadaan beriman dan diwafatkan Allah Ta'ala dalam keadaan beriman, husnul khatimah indal maut. Amin amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa yakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.